YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал, Аллагьас нилъер гьабураб гьаб мажлис къабулаб батайги, Аллагьас нилъер чӀахӀиял чагӀазул баракатги щвайги, гьаб жакъа къоялъул бухӀи къиямасеб къоялъ нилъее рагӀатлъун батайги. Амин. Идиса Ибрагьим Халил МухӀаммад ХӀафиз Афанди, гьев гьавуна гьижрияб тарихалъул 1312-абилеб соналъ, миладияб тарихалъул 1885-абилеб соналъ. Гьесул наслу бачӀун буго нилъер хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имгӀал ГӀаббасидасан, разияллагьу гӀангьу. Гьес 6 сон бараб мехалъ, гьесул инсуца гьесда Къуръан цӀализе малъун буго, 14 сон базегӀан гьесда гӀелму малъун буго росулъа МахӀмуд-хӀажи абулев гӀалимчияс. Гьесул инсул тӀадчӀеялдалъун, гьесул бугеб гъираялдалъун 18 сон бадал гьес Къуръан ракӀалдаса лъазабун буго ва гьелъул хӀурматалда кинабго росу жамагӀатги, аскӀор росабиги ахӀун, гӀадамалги ахӀун, кӀудияб мавлидги гьабун буго ва 10 къали ккалеб ракь вакъфуялъе машгидалъеги кьун буго. Цо сордоялъ эменгун ва ХӀасан Афандиясул божараб гьобол ЧӀурилагун цадахъ гьев ун вуго КъахӀиве зияраталъ. Шазалияб вирдги малъун, ХӀасан Афандияс гьесда абун буго: «Мун жеги гӀелму тӀалаб гьабизе лъугьа, хӀукуматалъ тӀаде цуй гьабуни, ниж херал чагӀи гьез толаро, мун гӀадал гӀолохъаби жеги нахъе хутӀизе бегьула ва ккола», – абун. Аллагьас хӀикматаб пагьму кьун букӀун буго гьесие. Цо кӀиго нухалда цӀалараб жо ракӀалдаса лъараб гӀадин гьедин лъалеб букӀун буго. Школалдеги гьев цохӀо къоялъ араб мехалда, гьев кинабго цӀализеги лъан, гьесда абун буго гьесул учителас: «Дуда гьанже хъвазе цӀализе лъала, гьанже мун тӀокӀав хьвадизе кколарин», – абун. Гьес гӀелму тӀалаб гьабулаго, ГӀурадаса Ибрагьим-хӀажи Маккалда шагьирлъун вукӀарав, гьесул тӀахьалги щун руго гьесие балъго цӀализе ва гьездаса гӀемераб пайдаяб гӀелмуги щун буго. ХӀурияталъул къуват тӀаде цӀикӀкӀиндал, цӀаларал росулъа гӀадамалгун цадахъ, бечедав чи абун гӀайибалги чӀван, репрессировать гьабун, 1933-абилеб соналъ гьев туснахъалде витӀана. Туснахъалда жанивги гьениб гьес микьго моцӀ бана. Гьенибги букӀун буго гьесухъ туснахъалъа жаниб борчӀун гьитӀинаб спичкалъул къалиялдаса дагьабго кӀудияб Къуръан, гьеб цӀалулаго, гьеб такрар гьабулаго вукӀун вуго гьев. Гьедин микьго моцӀги бан туснахъалъуб гӀемераб суравги босун, тӀатун дин гьабиларин абун, цинги кагъатги босун, кинабго бугеб бечелъиги колхозалъе кьун, гьедин тӀадвуссун виччан вуго. Гьесул гӀемерал дандчӀваял рукӀун руго тӀарикъаталъул устарзаби ГӀасаса МухӀаммад ЯгӀсубигун, ГӀуриса ХӀусейн МухӀаммад Афандигун, Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад Афандигун, ХӀамзат Афандиясулгун, МухӀаммад ГӀариф Афандиясулгун ва гьел цоги-цогидал устарзабазулгун, къаддасаллагьу асрарагьум. Цо нухалъ ХӀасан Афандигун ва МухӀаммад ГӀарифгун цадахъ гьев щун вуго Сайфула къадиясда дандчӀвазе Хунзахъе. Гьениб ХӀасан Афандияс абун буго: «Гьав Сайфула къади дагъистаниязе балъго къутӀбу вуго, нужеего гьесул баракат щвезе, адабалда гьесул квер босе», – абун. Ибрагьим Халил МухӀаммад Афанди тӀарикъаталъул ижазаялъе изну кьун буго ХӀамзат Афандияс 1973-абилеб соналъ. Гьев ХӀамзат Афанди ахирисеб санаца захӀматго унтидал, гьес кинабго жиндихъ бачӀараб чагӀи ТӀидире ритӀун руго. Гьев ТӀидиса кӀудиясулгун гӀемерал гӀилмиял суалал рукӀун руго динияб идара Шурагьиб бугеб заманалда, гьеб заманалда вукӀарав муфтиясулгун, ХӀафиз-хӀажиясулгун, цоги-цоги гӀалимзабазулгун. ГӀабдуллагь Дибир абулев кӀудияв бергьарав гӀалимчигун, хасго цӀакъ тасаввуф бичӀчӀарав гӀалимчи вукӀун вуго гьев. Гьес таржама гьабун буго гӀараб мацӀалдасан «Силкул гӀайн» абураб, тӀарикъаталъул мурид кин хьвада-чӀваде кколевали баян гьабураб тӀехь. Жинда Аллагь гурхӀаяв ХӀафиз Ибрагьим Халил МухӀаммад Афанди накълулъана, гьаб дуниялалдаса ватӀалъана 25-абилеб ноябралъ 1985-абилеб соналъ, РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб сордоялъ, хирияв аварагасул мавлидги гьабун, мавлидалдаса гӀадамал рахъун рокъоре унеб заманалда. Гьес кутакалда тӀадчӀей гьабулеб букӀана, цинги гӀелму малъиялда, гъоб заманалда гьукъун бугонаниги, кутакаб рокьи букӀана гьесул гӀелму малъиялде. Щибаб нухалъ ниж аскӀоре щвараб мехалъ гьитӀинал чагӀи гӀелму малъизе абун гъос нижеда иман-исламалъул бицулаан, Суратул Кагьф цӀалун, гьениса бицун, таржама гьабун, цинги как-кӀалалъул суалал гьикъун, гьелда цӀакъ тӀадчӀи гьабулев вукӀана. Гьесул тӀахьазда батараб, гьесул жилдазда батараб, цинги нилъее кутакалда баракат бугел, нилъее насихӀатал ругел цо чанго рагӀаби абизе бокьун буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо-цо асхӀабзабазда абуна: «Дуца дуниялалъе гӀамал гьабе мун гьенив хутӀулеб заманалъ, ахираталъе гӀамал гьабе мун гьенив чӀолегӀан заманалъ, Аллагьасе гӀамал гьабе, кигӀан дур гьесде хӀажат батананиги, жужахӀалъе гӀамал гьабе, дуда гьелъие сабру гьабизе кӀолегӀан къадаралъ», – абун. Цогиги ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссалам, васият гьабун бугила: «Мунго цохӀо хутӀидал дуца ракӀ цӀуне, гӀадамазда гьоркьоб дуца мацӀ цӀуне, кванида сверун дуца чехь цӀуне, нухда унаго бер цӀуне, гьелъ дуе сах-саламалъи ва сахлъи кьела», – абун. Гьединго Лукъманул ХӀакимица гьабун буго васият, гьес абун буго: «Дица хъулухъ гьабуна 4000 аварагасе ва гьезул рагӀабаздасан дица тӀаса бищана микьго калима. Кванда сверун дуца тӀабигӀат-гӀамал цӀуне, гӀадамазда гьоркьоб мацӀ цӀуне, чияр рокъоб бер цӀуне, какилъ вукӀаго ракӀ цӀуне», – абун. Дуца кидаго ракӀалда чӀезабе кӀиго жо ва дуда кӀочон те кӀиго жо. РакӀалда чӀезабуле кӀиго жо абунани, гьеб даимго хвалил пикру гьаби ва кидаго Аллагь ракӀалда чӀезаве буго. КӀочон тезе кколеб жо щиб абунани, дуца чидае гьабураб лъикӀлъи ва чияца дуе гьабураб квешлъи. Гьаб жо нилъ кутакалда гъапулаб, нилъее кутакалда захӀмалъулеб жо буго, нилъеца лъикӀлъи гьабурасда лъикӀлъи гьабула, квешлъи гьабурав чиясда данде 10 нуха цӀикӀкӀун квешлъи гьабула. Цинги гьединго кӀудияс васият гьабун бугоха, нилъее гьабураб васият ккола гьеб кинабго: «Дица нужее васият гьабула балъгоги тӀатунги, жив вацӀцӀадав ва тӀадегӀанав Аллагьасукьа хӀинкъаян». Гьаб буго Ибрагьим Халил МухӀаммадил васият. Гьесги нугӀлъи гьабулеб буго хӀакълъунго лагълъи гьабизе тӀадав Аллагь гурони гьечӀилан ва МухӀаммад Аллагьасул авараг вукӀилан. Къиямасеб къо бачӀинги жинда щибго щаклъи гьечӀеб хӀакъаб букӀиналда, хабалъа тӀаде рахъинги хӀакъаб букӀиналда. Дица дида нахъа ругезе васият гьабулеб буго, нуж Аллагьасде руссаян, нуж цоцалъ берцинго рукӀаян, Аллагьасул ва гьесул аварагасе мутӀигӀлъи нуж бусурбаби рата абун. Гьединго Къуръаналдаса росун гьес васият гьарулел руго, дица гьединго васият гьабулеб буго Ибрагьим ва Якъуб, гӀалайгьимассалам, аварагзабаца васият гьабураб гӀадин: «Я дир вас, Аллагьас нужее дин тӀаса бищун буго, нуж хъоге бусурбабилъун рукӀун гуронани, хӀакъаб къагӀидаялъ гурони», – абун. Гьединго Лукъманица жиндирго васасе вагӀза гьабулаго гьабураб васият: «Я дир вас, пурчӀинадул мугь гӀанасеб бугониги, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, бахчун, нохъоялъуб, зобалазда яги ракьалда, гьеб дуда Аллагьас бихьизабула, ай гьеб гӀадада холаро. ХӀакълъунго Аллагь лагъзадерил хӀал бихьулев, гьезда гурхӀулев вуго. Я дир вас, дуца как бай, лъикӀалдалъун амру гьабе, квешалдаса нагью гьабе, дуца тӀаде бачӀараб къварилъалде сабру гьабе, гьеб цӀакъ кӀвар цӀикӀкӀарал ишаздаса буго», – абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьал чӀахӀиял чагӀаца хьвадараб, малъараб къагӀида хьвадизе. Аллагьас нилъее хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабеги, Аллагьас батӀулаб, мекъаб мекъалъун нилъеда бихьизабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.